Prógráða frá Háskóla Íslands gerir manni kleift að opna fleiri dyr, hvort sem það í framhaldsnám eða í sitt draumastarf. Það skiptir máli að geta farið út í skiptinám og það kjörið tækifæri að nýta sér það ef maður vill ferðast út. Aðstaðan í skólanum frábær. Það ótrúlega mikið að plássi til þess að læra og þú getur valið á milli þess að vera í lesstofu þar sem þögn eða bara í hópinni fram að gangi. Hún ótrúlega góð.